सांग्रंशालो नगो नगो थांगुई चौमारिनी पिरमुंगो अंखरका 45 कमलपुर विधानसभा आजुक थायो तिप्रामथानि बातायनाय मेरी देबरमा कमलपुर आजुक थायो जेसा खेफानो कप्लाय अंगनाय हिनि खातुंजाक मेरी देबरमानो खबय तिप्रामथानि जत आदंर 45 कमलपुर विधानसभा आजुक थायो बीजेपी बदलनि बातायनाय मनोज कांति देबते कांग्रेस बदलनि बातायनाय रवि गुपनो मेचेनि मानियासाक हामारो हरिया अबहाय हुनैनो बुखाव समाय तांगय हाबाओ अंखरजाक 45 कमलपुर विधानसभा आजुक थायो तिप्रामथानि बातायनाय मेरी देबरमा ते तिप्रामथानि जत आदं रक स्रांशालो नगो नगो थांगय चौमारिनि पिरमुंगो अंखरका 45 कमलपुर विधानसभा आजुक थायो तिप्रामथानि बातायनाय मेरी देबरमा आशालो नगो नगो थांगय केबेंनाय बदलनि बातायनाय रंनो मेचेन्नानि बागै आमसाइनि लुकुरंनो हामारि सानखा तिप्रामथानि बातायनाय मेरी देबरमा कमलपुर आजुक थायो जेसा खेफानो कप्लाय उंनाय हने खातुंजाक मेरी देबरमानो खबै तिप्रामथानि जत आदं रक Lano bubagrano belai kena hambai maruo anu bagai hinba bo chongmani bisingtui khlaioi 45 constituency o ano candidates namoi rohorka boni o wansukmani boni o hamjakmani marini bakhai chung khainai 16 tariko vote dioi 2 tariko result manmani yagulo bini o marini bakhaina chung dilainai tabu ang sanane musumaka haise ani Kamalpur 45 ni ngeinai jotto warriors rok jotono samung kaham khlai tongo tamo burui tamo sikla tamo तिप्रामथानि जतो सेंग्राक रक जतनो पालबाक्सा खलायै chung खा खम खम खलायै chung samung खलायै तंलायो ताबुक सिक्ला रक बाय ani oro constituency ni sikla rok kaisa meeting paidrop hinkai door to door program khlai tongmani ang Fulsori GP area o ordak khlaimani yagulo yango sikla rok by meeting YTF rok by meeting ni bagai ang ma phaika borok ajaga o candidate chara door to door khlaimai ang tonglayo tabuk ang thangnai ar tini je chung wanjui nukhungo thangaya konai door to door program khlaimani belai kheno kaham borok ni sara manai tongo borok chungno asuke hamjago borok ni hamjakmani chungno phatarotoniya noro chung good dinai nung nok bisingo cha habai ma asuglangnai chiar phunugoi toni o tui khani o cha khlailayo amahai borok ni mane response kaham manai tongo inga aboni bagai ang asabadi chini Kamalpur 45 o chung tipramotha win khaimanai.